Mi ke hopi bia pa hende komprondé ku supsidio ta plaka di pueblo. Ora bo ta atendé ku plaka di pueblo tin regla, anto tin leinan ku nos tambe tin ku kumpli kuné. Ta p'esei Kontrolaria General ta keda bisa bosnan ta dunando supsidionan ku no ta kumpli ku e leinan. Anto esei ta nifiká e minister eigenlik ta den default pa ku esei. Awe nos ta ei pa nos papia riba e tema di Unidat di supsidio. Awor, ya, palabranan grandi, unidat di supsidio. Mi ta kere pa nos por introdusí e tema, ta hopi importante naturalmente pa mi rekonosé Minister Larmonie Cecilia i tambe nos tin huntu ku nos Stef Marie Smith ku ta di e ministerio di SOAW. E tema ta unu un tiki kompliká, pero tòg mi ke start ku Minister pa splika un ratu prome ku nos bai riba e unidat, kiko ta supsidio? Bon, supsidio ta simplemente un yudansa finansiero ku gobièrnu ta duna na un instituto òf un laga nos yama un fundashon pa hasi sea un trabou di gobièrnu òf un trabou ku ta pas den e maneho di e ministerio. Anto, minister ta bisa ta un yudansa finansiero, pero e Ami semper, pasá ora mi ta tende e konan ta keda papia den notisia, e tin di haber tambe ku gobièrnu ta kumpra un servisio serka un fundashon òf otro instansia pasobra gobièrnu mes no por hasi e trabou. Esei tambe ta kai bou di supsidio? Esei tambe ta kai bou di supsidio, esei ta nifiká gobièrnu ta kumpra servisio, sea e servisio ta un di su responsabilidatnan ku e mes no ta hasi, e ta laga esei wòrdu hasi atraves di un otro instansia. Of mi tin un maneho, anto e locual cu e instancia ta bende ta pas den e maneho di e cu mi ke hiba den e ministerio. Anto tin un diferencia entre esun cu ta haña yudansa y esun cu gobierno ta pidi pa duna un servicio of tur dos ta e mesun tipo di areglo di subsidio nan ta deal cune? Sí, tur dos ta subsidio nos ta duna. Ese, nos conoce e subsidio, ke gobierno ta subsidia y ora e instancia pa e por haci e trabou na nomber di gobierno. Ok. E ora pa mi comprende, pa finalisa den introduccion di e tema ke meni, ku otro palabra minister, ami ta yega serka minister. Mi ta bisa minister, minister, abo tin ku sòru pa yuda hende menos pudiente. Esaki ta e trabounan ku mi por brinda. Ande ora e prome kos ku minister ta hasi ta e ora e minister ta bira bisa, Laga mi wak prome si mi tin un hende ta atende ke si pa mi kaba, òf laga mi wak ke ta den mi maneho, òf laga mi wak si en bèrdat abo por hasi e trabou. Ta esei ta loke ta sosodé? Sí, esei ta lokual ta sosodé. Mi ta wak tambe ku lokual ku bo ta bini kuné, ku no tin otro instansia ta hasi e kaba, si e ta pas den e maneho dje ministerio, Anterior nos ta bisa oke nos por bai an un relashon di supsidio. Ok. Awor kiko ta pasando ku minister a yega asina leu ku minister a bisa mester bini un unidat di supsidio? Pasobra prome ku minister tabata sinta hinana mi ke bini gobierno ta existi na modo di bisa shen aña kaba nunka un ta tin un unidat. Dikon diripiente mester bin un unidat minister? Bon, nos por a mira ku atraves di tempu Den rapòrtnan ku a sali di Kontrolaria General kaminda ta indiká ku e manera ku nos ta duna supsidio bo ta mira ku e base legal òf e parti di efektividat no ta no ta kuadra. Ke men di nos tin ku ban drecha nos ta duna supsidio bo no ta mira ku lokual ku bo ta paga p'e bo ta risibí bèk na servisio. Anto den e kuadro ei a indiká ku nos ta dunando manera nan ta bisa bo ta sakando sèn onrechtmatig anto ku Nos a disidí ku no, nos tin ku para ketu i ban wak kon nos ta drecha e servisio pa bo no keda hasi kosnan ku ya kaba Kontrolaria General a indiká ku no ta korekto. Den e kuadro ei nos a bisa na momentu ku m'a drenta e ministerio bèk komo minister, m'a bisa si nos a purba e unidat di supsidio aki un bia kaba. Pasobra ministerio di SOA ta un ministerio basta grandi, e ta duna hopi supsidio na diferente instansia. Pero nos tin tres sector den e servicio, cual ta e sector di labor, bo tin e sector di asuntonan social y esun di famia y hubentud. Cada un tabata duna subsidio sin tene cuenta cu e totalidad. Ke meen, cu otro palabra, un sector por ta duna subsidio na Stef Marie, pero un otro sector tambe por ta ta duna subsidio na Stef Marie? Algo asina mi por comprende? No, no, no asina, pero mi ke meen di nan no sa di otro. Na mi, na mi pone na un manera mucho mas facil pa nos comprende. Nan no sa di otro, no ta wak ku lokual ku nos ta duna e organisashon tin ku kumpli ku sierto reglanan pa e por haña supsidio, a bira manera supsidio a bira algu outomátikamente sin tin kòntròl riba lokual nos ta saka. Anto yora den pasado nos a purb'é un bia kaba, pero atrobe bo ta mira ku e no a kana bon. Anto nos a indiká ku no, nos mester lanta un unidat ku kaminda nos a ekip'é ku profeshonalnan pa ban hasi e trabou den su totalidat. E ora mi ta duna bo supsidio, bo tambe tin ku kumpli ku e lei di supsidio. Ok. Stef Marie, si mi skucha minister aki, bo tambe ta forma parti di e unidat aki. Mi skucha minister papia aki, no ta mustra un ko fásil. Dus, kiko bo ta eksperenshá den bo dia diario hasiendo e trabou aki? No, bèrdat e no ta fásil. E trabou aki tin hopi área ku bo tin ku deal kuné pareu. Por ehèmpel, manera minister a bisa, ora ku e petishon drenta, bo tin ku analisá e petishon, bo tin ku wak si e ta klòp ku e maneho di e gobièrnu, bo tin ku analisá su sifrasnan, analisá e parti kualitativo pa bo disidí an ta e suma aki ta esun korekto pa e stichting, anto despues bo tin ku dun'é, bo tin ku sigui ku e parti di kòntròle, bo tin ku wak si nan ta kumpli ku e rekesitonan. Dus ta basta kos bo tin ku hasi den e proseso. For di ki tempu boso ta operá kaba? Nos a kuminsá operá for di yüni na aña binti binti dos. For di yüni aña binti binti dos. Korekto. Anto, kiko ta bo eksperensha? Mi ke men bo a splika kiko ta bo san trabou, pero kiko ta bo eksperensha? Kiko bo ta eksperensha? Ki ta tuma do lugá? Mi eksperensha ta kompletamente great. Pa mi tin hopi kos e ta e ta hopi diversifiká. Ke men bo ta hasi diferente kos, nos ta hasi investigashonnan, nos ta traha ku lei, nos ta traha ku e instansianan, ke men e eksperensia bo ta haña hopi kuminda tiki tiki di diferente kaminda. So tambe den e parti di e gobièrnu, bo ta siña kos di gobièrnu, kon gobièrnu ta funshoná. Dus e ta un eksperensia hopi total. Ban ban profundisá awor aki den den bosan trabou mes. E unidat di supsidio. Mi por imaginá ku ora bosan ta hasi bosan kòntròlnan bosan ta wak manera nan ta bisa chanchuyo nan ta tuma lugá òf? Sí, korekto, korekto, korekto. Splika nos. Sí, bo mester nombra nòmber, pero splika nos gevallennan, ke men di sirkunstanshanan kiko bo a yegi presensiá. Bon, ami ta traha den área finansiero, dus mi ta wak hopi bia mas tantu sifras. Anto den e sifrasnan bo por mira ku tin ora e kosnan no ta kuadra kompletamente ku lokual nos a palabrá òf lokual ku tin spará den e akuerdo di gobièrnu ku e instansianan. Ke men di komo ku no tabata tin kòntròl bo no por a mira esei promé. Pero awor ku nos t'ei, nos t'ei pa trèk e kosnan règt i pa kana segun e lei. Anto eseinan nos ta bisa ta konstatá. Pero e por guia tambe ku por ta gobièrnu tambe ta bisa nos no ta duna supsidi mas na e instansha ei, a yega i sosodé? Te ainda e no a yega i sosodé, pero e ta un posibilidat si. E ta un posibilidat si. Si, korekto. Awor minister, ora bo ora bo wak un kos ta bin dòbel asina, tipo di kos asina, bo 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 minister sa duda pa aktua òf kon e kos ta? Pasobra mi por imaginá mi ke kos ta hopi gevoelig si. Pasobra si un Mi ta bisa un go, un instansha a kustumá 20 aña largu di haña supsidio teka gobièrnu, anto awor aki ke no ta kumpli, anto ta yega asina loku gobièrnu tin ku bai trèk e stèker. Kon minister ta deal ku algu asina? Bon, bo sa, e tristu di henter e historia ta ku minister hopi bia ta te na final minister ta haña sa kiko ta tumando lugá den práktika, paso e otorgamentu di supsidio tabata yega asina leu ta kaminda na momento ku e dekretonan tabata bin serka mi komo minister pa firma, ora mi mes wak e dossier, mi a kuminsá konstatá ku eigenlik ta dossiernan bashí ta yega serka mi. E men falta dokumentonan, falta pa nan kumpli ku e eksigensianan. Anto enanan mi a kuminsá indiká ku no, mi no por firma e tipo di dekretonan aki pasobra e no ta kumpli. Anto enanan e diskushonnan a start anto Ora mi a bin bek komo minister mi di un di mi prioridatnan ta lanta e unidat. Ban formalisá tur kos, ban drecha tur kos. Wak, e nos no mester mir'el komo un un unidat pa ban kastigá esun ku ta risibí supsidio, no. Bo tin ku wak e pa nos ta ban yuda esun tambe ku ta risibí supsidio pa e tambe por kumpli pa so kada bes bo ta tende instansianan ta risibí supsidio pero. Esei no ta yega. Ke men punto di salida no ta pa bo bai gar un hende. Punto di salida ta pa bo por drecha kos pa sigui duna e servisio. Pa bo por drecha kos pa bo por sigui duna e servisio. Na drechi. Eksaktamente. Ta p'esei ta bon ku awor ku e unidat a lanta bo ta mira ku e trahadónan ta bai na e instansianan pa papia ku e gerensianan òf e hunta di komisarionan di direktiva di e fundashonnan pa nos por wak kiko ta pasando. Ta indiká ku e sèn no ta yega. Dikon? Kiko kisas bosan ta hasiendo ku no ta korekto? Anto yuda nan tambe kisas nan tampoko no sa kiko ta tur e rekisitonan ku nan tin ku entregá. Dus bo ta mira e ta un wisselwerking entre di gobièrnu e instansia ku ta risibí supsidio. Anto nos ta kana ku bo den e proseso. Pero manera Stef Maria a indiká, dado momento ora nos kana ku bo den e proseso ku nos yuda bo pa fortifiká, bo tambe tin ku kumpli di di bo banda. Anto si nan no kumpli minister? Anto esei ta nifiká yori ku nan no por sigui risibí supsidio pasobra kon ku bai bin mi ke hopi bia pa hende komprondé ku supsidio ta plaka di pueblo, no ta un plaka di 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 e ministerio, pero ora bo ta atendé ku plaka di pueblo tin regla anto tin leinan ku nos tambe tin ku kumpli kuné. Ta p'esei Kontrolaria General ta keda bisa bosnan ta dunando supsidionan ku no ta kumpli ku e leinan. Anto esei ta nifiká ku e e minister eigenlijk ta den default pa ku esei. Awor, Stef Marie, so nos tin un minister huntu ku nos, dus laga nos ban papia un tiki mas abri ainda riba e totalidat. Bo tarea ta pa si un organisashon ta kumpli, keda kontrolá pa e kosnan kana nechi. Korekto. Bo tarea ta tambe ku si un organisashon no ta kumpli, pa kuminsá duna kon nan se yama e warning pa duna mèldu ku e kos aki no ta kanando bon, dus bo ta bayendo den un direkshon ku no ta korekto, dus esei por guia tambe ku nos no ta ban sigui duna tuma servisio serka bo komo gobièrnu. Korekto. Promé ku nos yega na bisa ku no, bo no ta haña e supsidio mas, nos ta kana ku bo wak kiko nos por hasi kon pa drecha e situashon, anto si ègt no ta bai mas, anto e ora nos ta tuma e desishon ku bo no por haña el mas. A sosodé? Te ainda nos no a yega einan. Anto kiko anto pero bo ta premirá ku e por bai yega na e situashon ei un dia? Mi ta kere ainda falta hopi di diskutí ku e instansianan promé ku nos por yega na bisa ku boso no ta bai haña mas. Ok. Awor minister i stef, Stef Marie mes. Gobièrnu den su totalidat ta papia regularmente ku tin ku kòrta tambe. Korekto? Anto un di e kosnan ku tin ku kòrta den dje ta supsidionan. Kon e ora ta bai hasi e husgamentu ora di si nan yega serka SOA? Ministerio di Finansa yega serka SOA, bisa SOA bo tin ku kòrta mi ta bisa un kos, 20% serka bo instanshanan ku bo ta duna supsidio. Ki bo ta bisa? Bo ta kon aleniador riba tur instansha òf bo ta bisa no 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 nos tin ku laga un instansha kai pa nos por sigui supsidiá e otronan? Kon esei ta tuma lugá? Wak, hopi bia bo tin ku wak kuantu instansia bo ta duna supsidio, anto bo tin ku wak tambe kuantu di instansianan kisas bo ta hasiendo mesun kos ku bo por hala nan huntu pa asina bo por paga gastu. Anto yora bo ta haña bo ku bo no tin ku kòrta yora riba nan. Kiko bo ta mira den práktika tambe nos tin basta instansia ku ta hasiendo mesun kos, pero kada un tin un tiki aki un tiki allá. Anto ki bo ta mira yora e overhead ku nan tin ta muchu mas grandi ku e sèn ta yega pa e servisio ku nan tin ku duna. Anto yora esei tambe ta un parti di e proseso. Kon nos por hala nan huntu pa siña nan traha huntu? Anto kaminda yora nos ta skapa gastu. Pasobra nos tur sa kaminda tin ku kòrta si. Ta p'esei nos tin ku wak e efektividat tambe di e organisashonnan. Esei tambe ta un di e responsabilidatnan di e unidat. De unidat De tambe, unidat. Pasobra bo ta keda bisa mi esei no ta yega, esei no ta yega. Oke, ban wak ta dikon esei no ta yega. Anto, gobièrnu ta kana ku bo den e proseso. Anto kon e husgamentu ta bai? Kon kon boso ta yega na evaluá? A base di kiko? Bon, awor aki aktualmente no tin un maneho firme, pero nos tin nos kosnan si ku nos ta wak ku ok esaki ta klòp ku e maneho di e gobièrnu si òf nò. Anto a base di esei nos ta bisa ok asina aki nos ta husga bo di e tal manera aki ku bo por haña e tal suma aki. Ok. Awor minister, bou bou di minister tin diferente ala mas, entre otro minister ta ariba so. SOA semper ta keda un ministerio masha interesante pa papia riba dje. Sí, sí. Boso bo tin labor, bo tin e asunto di e, e hobennan, etcetera. Um, bou, bou di minister tambe bo tin, entre otro, kon bo ta atende ku un, mi no sa ke e ta konta ainda si of no, of ke lo kuminsá konta Universal Basic Income. Ke men, loke nan ta bisa ta ku bo ta bai sòru pa bo krea un base kaminda ku tur hende por kuminsá risibí un entrada igual base riba e totalidat. Awor, mi no sa ku ta un esaki ta un inisio, e maneho aki ta un inisio pa kana yega den bo maneho total ku bo ke bai hiba ku e ministerio, òf bo ta bisa no e ta un kos riba su mes ku hopi aña no a atendé kuné anto ku awor aki nos ta bai atendé kuné. Akaso ta spar bo ke bai spar pa bo por invertí den otro kosnan pa bo por drecha e desaroyo sosial na Kòrsou? No, bo mester mir'el asina, kada un ta riba nan kurpa. Ok. Mi ta kere esaki ta un aspekto kaminda gobièrnu ta supsidiá instansianan. Ok. Nos tin un lei di supsidio kaminda bo tin ku kumpli ku loke ku ta pará den e lei. Ok. Anto, ai awor aki nos ta trahando riba e maneho integral pa bisa, ok, kiko nos ta bai supsidiá si òf no Ok. i kon nos ta bai hasié i ki ta e resultadonan ku nos ke mira. Dus esei ta un trayekto ke men ta un esei ta un algu riba su kurpa. E ministerio di SOA pasobra hopi trabou bo no por hasi bo mes. Ku bo ta hasi pa komunidat bo no por hasi pa bo mes. E ministerio no por hasi kuido pa grandinan. E ku ku pa motibunan sosial mester ta den un lugá di di grandi. Nos no tei tur kaminda ku nos por atendé ku desaroyo di nos muchanan i sòru pa nos muchanan ta bon. Nos tin instansianan ku ta hasi nan, gobièrnu ta paga pa e wòrdu hasi. Pero nos mester hasié di un manera di kaminda nos por responsabilisá konforme e leinan di kontabilidat kon ta saka e e sènnan i kiko nos ta haña bèk komo komo resultado. Anto ta p'esei loke ku nos a mira ku hopi tempu tabata falta tabata ta e kòntròl tambe pa ku e dunamentu di supsidio. Ta manera mi a kuminsá bisa den kuminsamentu ta gewoon e ta bai manera e instansianan apare ni ni sikiera nan ta leg over e dokumentonan ku tin mester pa por bini na remarke pa supsidio. El a bira manera un outomatesmo ku Tur hende ta tur haña hende sèn ta tur haña, aña bo ta tur keda ora. haña sèn tur aña, pero nunka bo no ta accountable pa loke ku bo ta tin ku deliver. Pero si mi keda riba e ehèmpel di loke minister a trese dilanti, por ehèmpel kuido di hende grandi. Dikon gobièrnu lo paga un instansha pa hasi e trabou si gobièrnu mes lo no tuma e trahadónan den e instansha ei bira ámtenar? Kiko ta e diferensha? No bo ta hasi e aparato hopi grandi ku gobièrnu no por karga, e ta unu. I bo tin ku puntra bo mes si e responsabilidat primario di gobièrnu ta pa e ta den zòrg pa pa hende grandi. Ta p'esei kiko mi ke splika bo wak gobièrnu Gobièrnu tin responsabilidatnan, anto gobièrnu tin responsabilidatnan direkto, anto e tin responsabilidat indirekto. Anto yo mayoria ki bo ta mira, mayoria di e responsabilidatnan ku tin indirekto sea ku ta responsabilidat ku ta di dje mes, pero el a pone na distansia pa hasi esei e ta duna un supsidio pa esei wòrdu hasi. Pero banda di esei tambe e ta duna supsidio pa esunnan ku no ta kai bou di su responsabilidat primario, pero sí e ta mira ku den su maneho pa ku kuido òf den su maneho pa ku desaroyo e ta bisa no, e proyekto ei ta bon pa mi supsidi'é. Anto mi no sa si bo bai kue tur hende hinka den e aparato pa bai kuida hende grandi ta e responsabilidat primario ku gobièrnu tin, pero e ta hasiende na un distansia. Na ki manera? Awor, Mi sa si bo a spliké ma duidelijk mi pa bo a komprendé komprendé. duidelijk, duidelijk. Pasobra bo mester por keda ku e fleksibilidat tambe ku Sí. komo gobièrnu bo ta bisa bo ke un servisio awor aki òf bo no ke un servisio aki bo ke bai un otro I pa bo direkshon. no tin un un aparato hopi karo. Nos tur Korekto. por a mira ku gobièrnu tabata un aparato asina grandi Sí. ku den pasado el a bai bisa no, mi ta stoot af e e tareanan, Mm. pone nan na na distansia anto mi ta paga pa nan wòrdu hasí. Bo komprendé, bo komprendé. Bin, bin bèk un ratu na e unidat. Bo a bisa ku bo ta forma parti di e e parti finansiero. Kiko mas e unidat ta enserá? Bon, e unidat tin diferente profeshonalnan ku ta studiá riba nan área. Por ehèmpel, bo tin esunnan ku ta bon den e parti kualitativo, esunnan ku ta bon den e parti finansiero, bo tin bon den e parti di proseso i den e parti hurídiko. Oké. Anto huntu e ta bira un konhunto. Ku na final di dia bo ta akapará tur área ku eigenlijk e supsidio ta komi bebe di dje. Anda ki ta e áreanan ku Ministerio di SOA awor aki ta duna supsidio na dje? Pasobra mi ta tende minister ta duna un ehèmpel di un instansha di kuida hende grandi, pero ki instansha mas nos por pensa ku SOA ta dunando supsidio na dje awor aki? Bon, e maneho di SOA ta basá riba kuido di hende grandi, e ta basá riba famia i hubentut i tambe labor. Pues eigenlijk tur instancia cu tin un actividad of un proyecto relaciona cu e maneho aki of cu ta haci un responsabilidad di gobierno den e maneho aki por bini na remarke. Un instancia manera por ehempel FKP e tambe ta cay bou di e e e ya mi un rato subsidieregeling aki? No, FKP no ta ricibi subsidio di di SOW. Segun mi den e formato aki locual cu FKP ta ricibi di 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 SOA ta un montante manera cu nos ta yama como ta yama huursubsidie. Ok, ke men ta completamente un otro tipo di areglo. tipo di areglo. Ok. Manera bo por magina bo manera un un instancia cu ta cuida muchanan, manera nos tin kinderorde Brakkeput, nos tin Habaai, nos tin Cuido pa grandinan na banda bou, bo tin tur sort di instancianan caminda nos ta atende cu jonge moeders. Ki lo pasa si gobierno ta den di folknan? Sa resulta e koe? I meni cu por ehempel nan ta duna un servicio pero nan no ta ricibi nan pago. No esey, segun mi te ainda cuminsa esey no a tuma lugar. Al contrario No ta tin un welga minister? Paso e welga ta hopi bia nan ta bisa cu e loke cu gobierno ta duna no ta suficiente. pa nan kubri nan gastunan. Anto ta p'esei ta importante tambe e tarea di e unidat di supsidio, pa nos ban sinta ku otro wak kon e e montante ku ta risibí ta wòrdu usá, kon por bai otro. Ta p'esei bo tin wak ku tur hende ta bisa bo kada bes ku e sèn no ta yega, e no ta yega, pero te na unda nos tin ku bai stretch e sèn pa e yega of kon nos por hasi otro pa e sèn yega. Anto ta esei ta e importansia tambe di e trabounan di e unidat ku ta p'esei nos ta sinta na kuminsamentu na momento ku e unidat di supsidio a kuminsá Stefan di boso a bishitá tur e instansianan ku ta risibí supsidio di gobièrnu pa papia ku e gerensia pa wak kon e ta bai anto nos ta keda den kontakto ku nan. Anto bo ta evaluá tambe si e montante ku nan ta risibí ta ta Ku e ta yuda, anto si kaminda e no ta yuda, pasobra nos a sinta huntu ku nos a mira ku otro e no ta yuda, anto nos ta wak kiko nos tin ku hasi komo ministerio pa tòg e kalidat di kuido ku nos ke risibí esei ta riba un nivel. Anto esei ta kai bou di e laga bisa e área di kalidat e ora ei. Korekto. Pa mi agrega riba lokual ku minister a bisa, bèrdat bo ta tene hopi ku no tin sufisiente, e supsidio no ta yega. Anto esaki ta buta tambe ku pasobra nos no tin un maneho konkreto. Pues nos ta bezig ku un investigashon huntu ku un tim di Hulanda pa nos ban sinta atrobe ku e stichtingnan, kana di e stichtingnan, konosé, kana riba e área, riba e tereno mes mes pa nos por sa okey esaki ta lokual ku e instansianan ta haña nesesario pa nos por traha un maneho mas adekuá pa e supsidio. Kuantu nos ta duna nos supsidio awor aki minister? Of Stef Marie? Pues net mi tabata bay wak segun mi Awor aki nos ta duna mas o menos, nos tin nos budget pa e e subsidio ta mas o menos 44.7 miyon florin. Anto tur tur nos mester minister. Tur tur e 44 miyon nos mester. Claro. Tur nos ta duna. Wow. Si nos tin cu wak pe e ta efectivo. Minister mi ke gradisi bo pa bo presencia. Stef Marie tambe hopi thanks. Manera nos por a nota nos a bai profundisa nos mes riba un area solamente di SOA. Tin hopi area mas. Si, SOA ta un ministerio no, e ami ta yam'é e ministerio di mas bunita ku gobierno tin. Dikon e ta mas bunita minister? E ta mas bunita pasobra bo ta atendé ku hende. Semper ora bo ta atendé ku hende mi ta hañ'el un un algu hopi bunita. Pero e tin hopi reto, nos tin Nos ta atendé ku mayoria aspekto. Ami ta bisa nos ta atendé ku e yu fue ora e nanse te na momento ku e sera su wowo. Anto esei ta e bunita di e ministerio di SOAW. Pero e ta un ministerio ku nos tin nos retonan pero tiki tiki nos ta kanando pa pa drecha e kalidat di servisio. Dus nos por spera ku nos ta ban duna mas informashon naturalmente riba henter e ministerio. Pasobra tin hopi punto mas pa trece dilanti. Nos mes tabata forma parti di e desaroyo di e produccion di gobierno na Placa Chiki caminda ta splica sueldo minimo cu tambe ta cay bao di ministerio di SOA. Bo tin tambe e parti di labor cu tambe nos ta ban traha un episodio di dje minister hunto cu e experto señor Randolph Doy Gisberta pa asina nos por duna mas informacion. Danki pa na minister su presencia y danki tambe na Stef Marie pa bo presencia. No, danki. Danki na bo.